Ora viva pessoal, ora viva. Hoje N sta li buzz off ku es camisa munti graciosa, ka? Un di kes uh, monumentu ki mas ta representa Tarrafal, ka? Sempri ki odjadu ta sabe logo ma é Tarrafal. Es elefante li sin detadu e N sta na ladu di Levi. África Levi. Bless, Tranquilo. Kas, kas. Nos é primo, hein? Claro. Um love para tudo lá. Obrigado por yes, aceitar no meu espaço. Um prazer, um prazer. Parabéns pela iniciativa e para ter esse espaço ali. Yes. E no trazer sucesso amém. e que tudo está corre direito. Amém, amém. Bom pessoal, ali no sendo um espaço que abre recentemente, uma loja ali na Tarrafal, uns, que está traz e marca Tarrafal. E essa iniciativa é de esse Cabo-verdiano tarrafalense ki ta rizidi na Mérika, Levi. Ken ka sabe tanbe ta faze parti di grupu Africa Rainbow, Yes, kel grandi yes. grupu di reggae di Tarrafal, ka? Bo baterista, ka? Sim, baterista. Baterista ta konpoze un xis son tanbe. Yeah. Ayan. E resentimenti bu lansa un tema Tarrafal. Ayan. Tarrafal. E foi na outubro, ayan. Yeah. Staba li na veron, N konsigi panha uns imajens spetakulu di nha broda. Gilson Ramos di Resolve Studio, shout out nha manu, nu faze un trabadju, tudu algen ki sta sintonizadu bai txeka kel tema txoma Tarrafal, Africa Levi, é pa mostra beleza di Tarrafal, né? Di undi ki nu ben. E nos ki Tarrafal kuma sta forti, xinti kel bazofaria, ki nu ta fala ku otu algen ki di otu zona, nu ta representa zona sempri. Mos, so fla di otu zona bu ta responde faxi, bo. Ta fla, oh, ka konxi, bo ka konxi Tarrafal, bo. Tarrafal Terra Love, No Stress Zone, Tudu algun di óra, kes é. nomi ki bu ta traze na na lema na na kamisa. No Stress, Tarrafal Kel é un kel é un tema ki N ta kre uza na tudu, pode fla tudu logotipu ki N dizenha N ta kre uza kel tema la. No Stress Pamodi Zone. i Stress Zone, se stress stress é un kuza ki munti algen ka ta fala del, Yeah. ta tenta toma dentu del. Ma dja li Tarrafal dja i Kel kel don dja di bu di bu sabedoria ta tra kel stress automaticamente. Sa ne pô kel beleza, kel paziguason ki ten li, kel ambienti, povu tanbe. Sa é tudu kila. Dja sabe, si nhos kre xinti sabi, si nhos kre sta nun zona no stress, nhos diriji pa Tarrafal ki li é tudu agradável. Certo. Ambienti, pesoas, klima, tudu favorecível pa bu sta li na diskonta, sen stress, si ben ku prublema txeu. Brother, ba ta ruma bu mara, ba ta bai pa li, no stress. Nu ta, nu ta faze un. Nu ta mudja, nu ta mudja, Gosi, sim, nu ta trega. Nu ta poi konxi mungoli, Kes nu ta poi malcriado. konxi rapaz, caralho, Zé. E a menina já ta mira di zona, Zé. Yeah. Nu sta li então na loja iRoots. iRoots, qual é da iRoots? iRoots, iRoots é é movimento nem ka fatura fal, mano. Mi dja N ta kre na pensamento ki N ta pensa é, é mundial, Zé. Yeah. Global, sim. Nice. N ta kre, N ta kre branji pamó i tudu algen di un karkel país ô di un karkel zona, dja ki es sta fora di si zona, é, é kel, kel orgulhu, kel lenbransa, kel dizeju du ta ku el na petu. Oh, no. Dja kel inisiativa dja di kria kel, kel marka Yeah. ki é iRoots. Na inglês é I, un trasu roots, I na inglês é kuzê? Eu. Eu. Na português, na kriolu é mi. Yeah. E roots é raiz. Raiz. So N nklui el N fla si, nha raiz. N da-l un ai roots, ki é nha raiz, nunde ki N bai N ta kre riprizenta, Zé. Abo, abo bu nase na Trafalgar, si? Nase kriadu la Ponta Lagoa. Abo bu biku interadu na tera o modi? Bo, si bu nase na Mo, mi nase la hospital? na, ami nase la na kasa, Bo ei. nase na kasa, No, interadu mo, na mi tera. ka, ka, mi ka nhos ki nase na hospital, ei. No, para, pa nos, ali, nos ki nase na kasa, no ten es sorti ki nos biku ta interadu La na na kasa, la tera. kintal. No ten, no ten es ligason, nos raiz. Forti, man, forti. Es, es, es ligason Forti. ku tera ki mesmu ki nu sai, a tera ka ta sai di nos. Certo, Tarrafal certo. uh, ta bai djuntu ku nos. Certo. E isu é prova ki hoje nu sta li rodeadu di, di kamisa, t-shirt, boné, chapéu, kalsa, vários acessórios, tudu ta karega marka Tarrafal. Uh, e bo komu un tarrafalense ki ta sta distanti, kuze ki más bu ta xinti falta des terra? Mas, di Tarrafal propi? Yeah. N ta fla primeru é mar. Mar, e nos. N ta fla kel é nha minina ta na kasa, por isso eu ta ri talvez. Foi un kuza ki sempri, N ta ben ka Tarrafal N ta txiga meia-noiti, N ta da un keda nha mano. N ta dixi troka ropa, N da un keda subi nton. Poi un kuza ki N ta xinti kel aliviu, kel kel pezu ta sai. Sima ta fla agu mar é limpeza, você? Yeah. Limpeza di alma, di di korpu, di tudu. So N ta xinti kel prazer i ten ambienti tanbe, família li, Yeah. ki un gaju kre txeu, ki kre-m txeu. I kel dizeju tanbe di stabelese un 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 formatu si ô un un mo na ingles nu ta fla un for un manera di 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 djunta algen Yeah. sa ntende Nice. di pa N. pa sta sénpri djuntu, sénpri el ta lenbra di undi ku ben, sénpri ta sta na Kel kurason union. si, kel union, família sénpri ta lenbra di família i sénpri pa djuda li tanbê, Yeah. ki é un pontu esensial ki N axa ta baze ta bazia nel si, ya. I falandu di asesórius ki nhos ten li, N ta t-shirt, ten otus otus kuzas Ten munti, ten munti, ten munti ki ka sta li, ya. I dizeju propi na veron nu ta tene formas di faze tudu kuza li li zona. I mo ki sta ta ser aseitason des marka? Manu, kel-la N ka ten kuza fla. N ka ten kuza fla. Nen ka sta na Tarrafal propi, Zé. Pamodi N ka ta baze sen sklarese, po, N ka ta, é ko marka so di Tarrafal. Kel-la ki N kre sklarese tanbe. iRoots é ka so Tarrafal. Mi mo na State dja N ta baze ku tudu, tudu Kau Verdi. Tudu, manu. Ta txoma-m, yo, N sta meste un kamiza di nha zona. N ta txiga la, N ta nprimi, bam, bam, dja sabe, Zé. Ah, nton pessoal, nhos ki sta la na kaza ki é di otu zona, ki é ka di Tarrafal, Tudu, moku. i ki nhos kre ten na petu referênsia di nhos konselhu, di nhos sidadi. Sô kontakta iRoots. iRoots tanbê ta faze isu. Ka sime, é sô nhos txiga en kontaktu i es ta faze nhos algu talvês ki ta reprezenta nhos i nhos komunidadi ki nhos ta tene-l na petu. Sertu, Ka? Ka sertu. sô Tarrafal, má sin undi ker ki bu sta i zona ki bu kre reprezenta, nhos pode ten isu. Nton, iRoots, bo kumesa más ku kamisa, ka si t-shirt? Ya, kel-la ki foi inísiu. Stória, un bazial si na rezumidu na un poku minutu. N kumesa un trabadju na 2001, ki mi era, N ta trabadjaba na mákina di kustura. Kes eletron, elétriku, ki poi na konputador, si skrebe txi ka sai. N fla, bon, kel kuza li é interesanti, manu. Di inpreson. I un gaju kumesa bai, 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 bai. Di kel trabadju mê, N kumesa improve, N ba otu dipartamentu, N atxa inpreson. Di tinta. La dja ki N ba fell in love, la ki N ba ama dja, fla yo kel-li dja N gaja é di meu pa sénpri. La dja N kumesa dja kria, foi primeru mé kamizas, primeru kuza ki N sprimenta, N kumesa dadu bon aseitason la riba. I Kau Verdi N kumesa ben ku el na 2009. Kes primeru trabadju ki N faze, 2009 N kunpra N kunpraba nhas mákina na inísiu, N kumesa. Sa fala 2009 mesmu ou 19 ku kre fla? No, 2009. Mesmu, dja sta. Ya, no, ya dura, mano, ya dura, ya. Primeru, primeru arti ki mi N Kau Verdi. Ya. Foi 2009. Aí, Já sa tempu na N sa merkadu. ntende, ya, ki mi N kol si, ma, nen ka pa bindi. N kumesa da si manus, aí, da famílias, bu sa ntende? Ya. N ta faze fotus di família, ku nomi família, N ta daba si. I la ki ya ki N kumesa, mas quando nu ta fla na state, fell in love. N fell in love, ya. Nton, kumesa numa brinkadera, na Ya, é un kel-la. gestu di amizadi pa Sa traze, ntende, ya, pa N pa traze si. prezenteia. Não, nem ka só brinkadera, kumesa dja ku mentalidadi si, mano, kel-li ta da, mano, Ya. kel-li ta da, a sério, ka, Kau Verdi kel ténpu nem se fala. E agora bu ta atxa na praia, na, ti na Tarrafal bu ta atxa, bu ta atxa uns xis loja ki, parse ten un ou dos, ki ta imprimi kamisa, N ta, N ta inisiativa txeu. Es inisiativa txeu, N ta da-s forsa txeu. Pô, si kre N tene di meu, é pa ten otus, é. Klaru. Konpitison na zona, mi N ta atxa-l bunitu. Klaru. Nen ka kistон di konpitison, kada un di nos nu ten nos klienti. É, Kel-la kel-la ki é N ta sertu. N ta atxa ma na baze, ma N ta baze nel. I, i txeu minis, un xis di li propi dja pergunta-m pa ideias. N ka ten kel kuza si, konseptu nau, ma N ta guarda. Nau, é pa prende, pa, pa faze, é pa spandi, é. Kel-la ki N ta kre odja. I oji nu ten un loja ki há 9 anu bu ka tinha, era sô a mão ta deslokaba, mas oji es anu Bu txiga di ben abri es loja li, ideia é kresce kada vez más, é bai na otu sidadi ou ke? Modi ki Ya, ideia, manu, e sima kria, i N ten un, ten algen ki N ten ki agradese txeu, ki é nha espoza, ki da-m txeu mural, manu, txeu, txeu mural, txeu, senpri fi, é primeru tanbe, primeru ki N ta mostra, si sta mariadu, el txiga ta fla, yo se espoza igual el, no, abo el sabe-l. Bu forsa pa bu ka sabe-l. Nton, so i kel mural dja N gastu kontinua dja. Es anu, dja ten uns 6 anu, 4 anu atras, N pensa sériu na ben, na ben Kau Verdi, na na monta un loja ku un fabrikason li na zona mé. Dja oji é realidadi. Oji é realidadi, N sta xinti txeu orgulhu, N ta agradese di Deus txeu dimas pamodi el ki Sima N fala ku xis brothers i kantu N fala ku nha mudjer tanbe, ma N sabe N txiga N fla si, Marina, dja N xinti Deus ta fla-m es anu. Sa ntende? Dja N gaja, N da tudu spidienti, ma N da tudu spidienti dja N konsigi, é un realidadi. É pa kridita pa konsigi. Nhos sta na kaza, sertamenti nhos ten nhos projetu, nhos pode inspira tanbe, ka sima sima la ta odja, é un projetu ki inisia há más di 10 anu atras, mas ki oji sa ta da bons rezultadu, sa ta motiva otus pesoas tanbe a kria di ses es inisiativa i oji nu tene un loja li fiziku na Tarrafal, ideia be tanbe monta un ofisina tanbe pa kria produtus ou pa faze Pa produtu ten un xan, nga sa kortou, ma. N ta kre i da txeu minis izénplu di Europa, di Mérka, mural, ma nhos ben mo, please. Nhos, ya mo, ya mo, please. Si kre un padasinhu di kuzas, é. Bu ta poi dos algen, tres algen na trabadju, dja bu dja ten tres, dos família na trabadju ki sa susti dja di bu trabadju. I Tarrafal sa meste, sa meste, ka so Tarrafal en si, ma Kau Verdi en si, komu Tarrafal é di nos dja, é li ki nu nase, N ta atxa ma nu ta djobe li primeru. Sa meste, bu sa ntende? Ten várius árias ki pesoas pode pode pega. Manu, Tarrafal sa meste un kalker kuza ki ben, bu sa ntende? É ka bon ma ka sta li, ma si ben más txeu inda midjór, bu sa ntende? Más txeu inda midjór. I mo ki sta Africa Rainbow? Africa Rainbow sta la, nu sta paradu nes mumentu. Antis Covid, nu tive un pauza si. Ultimu álbum foi Identidadi, ka si? Ultimu álbum, no, primeru álbum ulti, úniku também. Úniku álbum ki foi? Nu yeah. pensaba em ser álbum antes. No, no, nu tive un, pa, ma ki ta fala, makete li. Ah, ok. É ka si ki ta fala, un yeah, demo. Sim, demo. Di 4 som. Ah, úniku okay. ki nu tinha, yan. Nice. Depois já nu trabalha naquele álbum de 12 som, que aquela que, mas nu tem uns projetos, tudo gravado. Yeah. Acho que nu tem 5 som. Tudo gravado só pa bai pa ba mistura pa kuza. Ma e speransa ma ma dipôs di ki kuza normaliza você. Ki tudo kuza bira mais kontroladu ya. Nós também não sabemos se aquele tempo também. Um X homem, um X membro também teve tempo para família. A mim individualmente, bom, banda ta txoma txeu de alguém, você. E se calhar aquele também ajudou, que ele pausa na música, Não foi melhor próprio. Aquele para mim foca naquele ó. Foi um projeto que sempre tinha, da minha colma. N ka tinha ténpu tanbê di trabadjaba, pamodi N sta más na múzika, nu ta priparaba más pa kel-la, sa ntende? I iRoots sa ta para sô na es linha di di ropa, No, nos é ka é ka sô kel-la ki nu ten. Nu ten xikra di di toma kafé, nu ten, nu ta printa na poi fla nun karkel kuza. Materiais dekorativus. Un karkel kuza, ma, nun karkel kuza poi fla ti na pedra parse nu pode printa. Bom, pessoal, iRoots marka sa ta firma kada vez más, ka? I es anu mas ki tudu sa ta mostra i nhos ka ten komu si nhos ben Tarrafal ku nhos ka pasa li si nhos kre leba algun algun rekordason di Tarrafal pa nhos prezenta algun amigus ki sta distanti ki kre sabi ma nhos staba na zona no stress nhos leba-l un kamisa si ten algun problema si é stresadu da-l kamisa no stress e ta relaxa bu ntende Pesas ta ben. Kel nomi propi Tarrafal é moda un aspirina. Tarrafal é nos tudu, é ka so nos. Tudu, no, mano. Tarrafal é un di kes zonas mas keridu di Cabo Verde. Ten algen ki é ka di Tarrafal, ta fala di Tarrafal mas ki algen ki é di Tarrafal, mano. La fora propi ku to, N ta fla asi, bo é di undi, mo? Ten un di diferenti. Pô, ten un kuza ki ka sai di mi, bro. Ki sempri nha minista fla-m, Aian. Aian. Ten 20 talanu na Merka ka sai, mano. Aian é só nos. Demo, é só nos. Tu algen ta fla, yo, bo, bo é di undi, bo? Bom, África, algun mensaji ki bu ta kre pasaba asi? Ya, mensaji é one love, man. One love pa tudu algen. Sima N fla kel óra, minis la di riba, please, man, nhos ben, mo. N sa meste kunpanheru, N sa meste mural pa nhos ben. Ken ki ten Ideia di faze bolu, dikorason i loja di kel-li, di ropa, butiki di kel-li. Mininas, nhos, nhos, nhos konxe mudjer. Nhos sabe kuzê ki mudjer ta uza. Nton nhos ben, p'sê, mi sta saja pa kel-la, pa nu mante si kel firmesa. Agradese Deus senpri. Manu, obrigadu nha primu. Bo tanbe ta faze esilenti trabadju ku bu projetu. N ta prifiri dja sabe ma mi N ta sponsa bo un karkel óra. Kel-li N ta diklara gosi li dja un karkel mumentu. Porque el algen, é ka so Anilton man, mi dja N sta na área dja, é ka so, por exemplo, N pode fala di un asuntu ki nu ta sta na Tarrafal Djunta Mon tanbe, ki é un asosiason i non i ki nu ta djuda txeu algen dja nu na Tarrafal, ya, na Tarrafal dja nu konxedu pode fla, i un área ki N ta puxa nel i N ten na mi. Dja xis algen ta ben na mi ta fla si, Jair, da un ideia ô faze-m kel trabadju li. É si, é txiga faze da kel presu ki pode da. Na, na, na presu razoável nu, nu trabadja, se? Mensaji kel la, mante senpri puzitivu, one love pa tudu algen. Jah bless. E kela pessoal, obrigado pa nhos akompanha, sabe, nhos sigui iRoots, nhos djobe la uh, trabadju ki es teni la, modelu ki es teni, si nhos bai di nhos, si bai di nhos gostu, nhos, nhos kumpra. Si nau, nhos pidi di nhos gostu também nhos ta fasi. So mas un kuza i na Tarrafal, Nhos kontakta Kará. Nhos konxe Kará, Kará é di minis. Nhos kontakta Kará, el ki el ki ta kontrola loja. Sta li tudu, si, bu ntende? Nhos ta manti si kuzê ki nhos kre, tudu ordiadu. Trankilu. Ya, man. Nton, one love. Bless, cuz. One. Kampion, kampion.